¿Qué más, parceros? Les habla Crucito, C-R-U-Z-I-T-O, y quiero enviarle un saludo bien grande y bien especial a EAS TV de parte de Crucito. ¿De qué vale que me llores ahora? ¿De qué sirve que te arrepientas? ¿De qué vale que me llores ahora? ¿De qué sirve que te arrepientas? Lo sucedido ya no tiene remedio, no quiero volver atrás. Crucito, papi, es un artista latino-canadiense. Para los que ignoran, yo soy de Canadá. Nací en Honduras, pero crecí toda mi vida en Canadá. Hago música, soy artista, compositor, cantante desde los 15 años. He firmado con una compañía grande que muchos conocen, Pina Record. Tuve la oportunidad de trabajar en la producción de Masterpiece con 3 temas. Dime qué será, Suéltate si la ves remix. Y sin números de colaboraciones después también que hicimos con muchos artistas, temas, himnos clásicos que conocen por acá como De qué vale. Y nada, estamos de vuelta aquí a Colombia para seguir trabajando mi carrera. Ya lo estoy logrando, voy a sacarte de mi corazón. El pasado me está matando, no sé lo que me está pasando. Voy a sacarte de mi corazón. Estoy de regreso acá en Colombia pues porque tuve varias invitaciones para algunos eventos acá y pues la idea es como que volver a la música, volver al ámbito musical, usando pues estos medios acá de comunicaciones, la radio, televisión, eventos promocionales para que la gente pueda volver a recordar a Crucito, ese Crucito que muchos conocen de años, y pues como que volver al juego, como se dice, al juego musical, con música nueva, con música refrescante, con una nueva mentalidad, nueva madurez también artística, y empezar la carrera desde cero. Ay, dime qué será, lo que de ti me vuelve loco, ¿qué será? No puedo más y me descontrolo, ¿qué será? Que cuando te miro me asombro. Saqué un disco a principios del año que se llama Música de Fondo. Obviamente queremos trabajar más proyectos, más sencillos, colaborar con artistas de acá también, artistas locales, colombianos, y ver cómo podemos mezclar esa fusión de Crucito con el artista colombiano de acá. Yeah. Que cuando te miro me asombro. Dime que me muero. Dime que me muero. Dime que me muero. Pues uno de los consejos que les puedo dar es de enamorarse del proceso, enamorarse de cómo es esto de la música. Yo creo que mucha gente se desespera, quiere las cosas rápidas, quiere que las cosas vengan así de un día para el otro, y no, todo eso tiene que ser con calma, con mucho tiempo, mucho esfuerzo. Y un error que yo cometí es desesperarme, querer las cosas muy accesible a uno y de un día para el otro, y no es así. Es coger la cosa tranquilamente, que las oportunidades vienen y van. Hay que coger las oportunidades para saber también manejarlas, dejarse orientar también por profesionales, la gente que nos trabaja, nuestros manejadores, road managers, productores, seguir consejos y pues ser súper humilde y sencillo a la vez como artista. Creo que es lo que nos va a aportar y generar muchos frutos. Quiero aprovecharte, amarte antes que sea la tarde. Mami, dame un chance. Prepárate, ya prepárate. En esto de la música yo creo que todo es un proceso, una estructura que hay que firmemente ir uno conociendo. Este ámbito musical es muy difícil, y yo creo que muchas veces los artistas queremos como que las cosas muy rápidas. Yo quise ser un superstar y una superestrella el momento que a mí me firmaron como artista en un label, y pues había un momento de desarrollo, un momento de conocer, aprender de la música, aprender de cómo comportarse como un artista, cómo expresarse, cómo hablar en entrevistas, cómo manejar un show, cómo manejar sus redes. Todo eso lleva mucho tiempo y mucho esfuerzo, mucho amor, y es simplemente la idea de hacerlo con calma, no desesperarse y hacerlo bien. Me gusta, te escuchan los vecinos, le hago girar los ojos, ella me aprieta más duro, y me gusta, me vuelvo loco, si me enseñas tu Victoria's Secret. He trabajado con varios artistas de la escena, muchos artistas también de la vieja escuela, como Lito de Polaco y Lito,
Tengo un tema que es presentado por Gringo, que fue uno de los primeros temas que tuve en colaboración con un artista boricua que fue Gringo, que me presentó en un tema que se llama A Ritmo de las Congas. Tengo un tema con Randy, de Joel y Randy, Amor Escondido. Tengo un tema en el álbum de Tony Dice. He compuesto varias canciones para artistas también. Muchas cosas que queremos multiplicar en este año 2019 para ir a recoger más frutos. La misma cama pero con un espacio más. Nuestra canción en la emisora no suena igual. Yeah. Cada vez que hablan de ti lo único que hago es llorar. Mi corazón ya no soporta verte con otro infeliz. Pues nada, gracias por compartir un tiempo conmigo en EAS TV. Gracias por darme la oportunidad de dialogar con ustedes, compartir un poco de mi carrera, de qué es lo que pasa con Crucito. A seguir las redes de Crucito en Official Crucito, en Instagram, en Facebook y en YouTube, que es Crucito Videos. Y suscríbanse también al canal de EAS TV. Te lo dice Crucito. Beats.